him an angel. Angel to do what? To strengthen him. Umumalaika agagotumwa kubeke chinguru asharia. Igwe tengo chikogutole. Ngo chigosinyutole. Nonya ndiri chinguru cia toereire ekero turasabe umumalaika natomwe tobe kuchinguru. Igongo ko yumba koro kuno okure mangana no wale ebintu ngokore kabire ebinge musubati omino na Russia unatuatebete. An angel was sent, that is Luke 20 verse 43, and he strengthened Jesus Christ, and that is why he had to die on the cross. Nyatasaba na bwato mubero yo na manyinga. Bibiri ke gote basaba ebeso isano nemo ikomine isana isatunga saba somuika, pray in the spirit on all occasions. Saba asomuika. Yani karwa sebirene ikabori aso oko swim in the spirit. Yani oro chama ngana igoro. Bali toko kwa na sechi meme go kwa na sechi meme. Bali toko saba kabisa toko kurororo toko lera. Do that. Asechinga kichons in all occasions with all kinds of prayer and request. Gogo saba kurume. Saba kurua shame omoika tali ebikoba. Yani bogoli gento kelike koli toere enough. Munabona nonyene gente kinakwana. Omobasta. Oiro mwana obwo mukristo geto obolito. Oyo ona receive. Oyo ona receive ogo chote benga igumuna mwana omobasta kole to mwana onyalebe. Yours is not safe. Egente kina boki bwene teke koimo kyokure kabise kanisa emenga enya sanga kitokokora. Tibo atichinsa kanga na batebi muna twasabire mune kanisa paka nyasaye bweka oyimukiri omusomboli omoirira asabwe na ratakoba. Tali togotama. We don't run away. We are strengthened and we can pray God to do something. Saba somoika in all occasions with all kinds of prayer and request. Wogo sorora kende gionsi. Wogo korago saba konde wo. Saba somoika. Aseba konyu communion kera lituko. Of course, in a way it's not bad. But bono ba yani even togete bono bigo silenti no nyanko ruwo. Lakini aumba swati ba mintu. We should pray for all saints. Dilo to kwebo matetu esabera ntutueka. Wana ase ntagete gokolera egere to sabe omogeni gago soa ase chinga kichiaye. Ephesians 18. I mean Ephesians 5:18. Eyine Ephesians 6:18 lakini yengo kolera ne Ephesians 5:18. Bibiri gago tebanga, be filled with the Spirit, speaking to one another with the psalms and hymns and spiritual songs. Sing and make melody in your heart to God. Eke munge kinche ke kombere ekia. Moi chorue chivash motinde wate ntuanje tikonywera bakatotinde nakina ababole tinga mwana kororo morebi korore gugukwana ngokorangerio tebi giogotebio yumi no ikiagera inche bie kangereri bagankwane kurwa kororo morebi nabatetinga omorebi no nyembono abali mubaito anyandi barenga abantu abange ntwe manyiti ikiagera ntoratinda ekero tinde tego komanyanga no chiete school mwana korora muna bakoeleza ekero tinde tego komanya na liago gotebinga nje no mwalimu ebinto ngoria ne chinguru chiane ekero muntu atindete he gets nkogendare level get. And let me tell you no ene gintu ekora totally gotere kanisa imi omo muroya omo amatone akuma ni gunomo no mu amatonde bakoma negeka bagachorania wakambia na maneno mazito wakuma negeka nabo ntegererete wono liria ere rupi liria koraki
ese ngincho nakorire birole bine byogosoma bigonchanda tindi kunyara kubarora buya obosio kwana gokwana bakamangana akoerere aburi akwanire igora mato kwana gokwana bakamangana akoerere okwarachi mwana kogenda nonye matanga nkora kwerutore muntu orera amangana era bona akona chisai ni chioka yakona koiri yana akomonyi guoka omo muroyo lirimu nabo mana bakamangana era ogotera kugacha mumanyete muna abantu cia matera mumanyete muna abantu bakonyora okumanureru goko umore nkoro kwaye umora baka kwaru kobaye Gladys wacha sinya sate. That is how you get revelation. Na bokonyora okumanureru ugo mama director, you are disrupting me a little bit. Ni nchungora